Halleluiah. Nuam i sa hia? Tha ngah mahmah hang ei. Na tukal hun ngah ding cih ciang di bang kua kei liang ei. Pulpit tungah i tut taktak ciang pen themkhat kilamdang veve na. Kei zong ka pian zawh ci ding hiam, sermon pen vei khat ka zatna hi ding hi. Ina tua lo bel thuzaksakna khawng ding zel maw. Tua lo nengneng khawng bel kiding thei ci ni na, ahi zonga sermon taktak pen ka vei khat dinna lian hi na, kei zong lungbuai peuhmah veve sam. Ina ahi zonga kei thu gen ding hi lo ka hih manin, ci-in tua tengin kei hong khamuangsak hi. Halleluiah. Kei thu gen ding hi leng bel, mino mai hong ding lo hi nga, ahi zonga ka neih Jesu thu hong gen ding ka hih manin, note khat khit khatin na lungsimte uh na hon uh kul ding a, na lungsim sung na lutsak uh zong kul ding hi cih tua hi la. Themkhat, kei mipi mah kitam pau lo i tang themkhat bang ci diam aw. Khuapau hong suak pah pai, thuzaksakna ci khawng hong pai pah pai cia. Tua themkhat a ngaite zong i theisiam ding tua hong thum masa nuam ing, bang hang cia mipi mah kitam pau lo i cia, i pau dan themkhat delhak pian zong om thei maw. Khuapau khawng kizang kha thei zel i ciang a tua. Tua zong thum masa nuam ing. Tua pen ei sawm hi lo in ei zong suak e maw, tu nei tik a om sa e tua pen. Om sa ina tua pen hong suak ziauziau thei ei ciang a cina hi. Ina a masa in lungdam kohna kong nei masa ding a, Lai Siangtho lam ah i lut ma na, lungdam koh ding ina, tu sung teng pen nunga loken, mid year pan a ci ni, tua lai pan a kizom to PYA, tu khit ciang a youth camp PYA hong man nai lo a, hua kha khawmpi, Monday ciang Sunday ni pen Topa nong ompihna kei pen lamdang ka kisa, kei pen bang ci diam aw, tam lam lo e, ahi zong a komna lam, ka lungsim khawng lam, ka buppi taktak lam ngam lo ci di, lam lo zong sawt ina kimaizum. Ahi zong a lam tuk hiam ciang kizo lo, lam lo, tua ni lam lo ahi zong a, tua ni Pasian ka lungsim hong hopihna, ka tau bang ding a, nang lawi kaih zawh loh bang leng hong en dedan, ka lungsim lawi khong bang kai, kai dia ut lo pipi khong le nak pan ni kai pi ut lo e. Hong en le lai e. Lawi nung zui gen thei di ve cu maw. Lawi nung zui gen thei di ve cu maw. Tua e. Ka tau bang hong en le lai hiam hong ci kei e. Lungsim a tua dang khat lo kei. Em zen peuhmah. Zen ci kei zong thu ngen, a nitak ciang thu ngen. Topa zing ciang lam ding ciang nong na lamdang khat hong musak in. Ci na thu ka ngen a, thu ka ngen ciangin themkhat suahtakna ka ngah. Talat Pasian in ka tau na kiang om ing, bang hong sam lo ni hong ci leuleu ve. Halleluiah. Topa i kiang om ing e, sam kha lo dan ka hi ve. Biakinn pen bel tungtung, tung bel siang a leng nasep full time hang bel pongman bel pel, pongman bel khualzit, buang suih khawng a khualzit kei buang le bel pel sam lo. Ina khualzit a tam ciang kipelh kha zel ci ni. In tungtung, biakinn tung pen na bang khat le ci ding hiam, thaman hi ei. Halleluiah. I thaman pen a tuni at pah kei zong a hun khat ciang at veivei ding hiang. Biakinn tung pen bawng lo hi. Bang hang ci ei nuntak a ding a ni khat a nai 8 a tawm pen bang kisem. Ahi zong a kal sani le nipi bek hi lai, tu laitak bang hi leh. In biakinn i tun pen nai kei bang nai 6 le lang, nai 7 ci ni, youth service nai 7 lap a pai lel. Ciang man na le nai 8 le lang, nai 9 kim a kiman ci ni. Nai 2 sung ci leng, nai 2 sung na sem ci leng. Tawm mahmah e, i lung i kim dia nai 2 sung in. Tua teng a kila ngen tena ci ni. Nang sumpi khia, na sumpi khiat. Em, tang tang kiko cia ci na lung a kim dia. Tua dan pian e. A tawm lua le zong kisuang kei he nin maw. I sumpi khiat pen nin maw. Themkhat tawm pian zong ci kei nin. Nang na tang kiko ciang kipek kik le sumpi khiat. I lung a kim dia. Tua dan e. Pasian a ding na piak pen hong kipek kik di bang na lung a kim tam. Pasian a ding na hun piak na lung. Tua pen tu sung teng ka lungsim bang kilo mahmah, hong thathak ngah mahmah hing. Ina Topa nong ompih mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Ina kha khawmpi ah zong ina Upa Kha Siang Thawng ompih in ka zat ngei lo. Kha bel nei khin ina, khamtuam pau ina yang zat loh sawt in, i zat loh sawt ciang kek seu thei e maw i kha zong. Zat loh thei ang pen na len. Tem khawng zong ta thei kei leng bel hong mawl ziau dan e. I ta ta kul di dan hi. Tutung pan sin na hau lungsim muk that ah sin na hau i ngei. Kita ta kul di dan hi mawk ina Topa in na lamdangte hong munsak hi. Ina tua khit ciang youth camp hong paito in youth camp ah pen na lamdang nai khat sung bang thungen, ngen zo ci pen nai kel le nai khat na va le. Oh, lamdang se ka pian zaw tua zah khawl lo thu ka nget bel thei nai lo hi ngei. Ei zong kap pakpak sam lo yang tua ni bel na kap demdam sam ing ama zut sa, youth camp ah pen Topa nong na lianpi hong musak hi. Halleluiah. Ei teng hangin pen Pasian gam tai ding hi. Pasian in nang tawh na lian semkhawm nuam hi. Halleluiah. Pasian in nang tawh na lianpite semkhawm nuam, vai gelh nuam ahih manin Pasian i sep theih nading lampi ah i vetpi in i tot theih nading i lungsim kongkhakte hong ding hi hang. Halleluiah. Cih tua teng lungdam kohna le hanthotna tomno ci nei lai. Lai Siangtho lam a pai ni na nai 8 khawng i pan ci leng maw? Hun tam ngah mahmah lai hang ei. Themkhat dingto ni. Halleluiah. Lau Kha Siangtho a thalai ding. Kha Siangtho sam ding. Topa tawh worship dong ka to deng a saksa themkhat. Ei thangah dan tek om ding hi hang. Khangno ni pen tu na kizop loh sawt mahmah ta hi. Service taktak tuni pen hun i ngah theih pen am bawl mahmah ding. Zing ciang a ngah ding ci kitel lo, thai ciang a ngah ding ci kitel lo. Ahi zong a pen tuni nai khat mai zing a ke tu zaw nai nih khit ciang si ding hi lai ci Pasian tungah bang teng na ko nuam hiam? Pasian tawh bang na ko nuam, Topa tua hi nuam hiam, ci nuam hiam? Ai ke u le nau te tawh kimu nuam maw ci tua lungsim. Topa tawh kimuh nopna mai bang mailam te piang ding thei kei hang. Ahi zong a pen Kha Siangtho ompihna le pen na khempeuh gual zo ding hang. Halleluiah. Lau Kha Siangtho aw. Come on. Lau Kha Siangtho. Woo, come on. zak lai ding thu na late hangin nangmah kong pah lo, kong pah minthan nai lo, nangmah min a thang, nangmah kong thei lo, nangmah sungah Topa no suah lo, no suah na, oh, halleluiah, Topa tuni ka mawhpui ka mawh ka Pasian, tuni na minthan na bang Amen, halleluiah. Nuam ei mate. Halleluiah. Topa phatna nuam a sa zungzung Zion tanu tapate tawh. Dawngthawng a mite lam mah hi, ei biakinn a lam hiang. Dawngthawng mah hi, a yang i lamna mun kibang lo hi. Halleluiah. Jesu sungah nuamsa ngiat Zion tate. Hon khat, a hon khat lo zong om lai ciang hon khat tawh kithuah thei. Nuamsa mahmah ing. Cih hi la. Tutung pen kei zong ka sermon ding kipiak bel sawt ci ni, nung kha lam pek hi na. Tua ciangah bang gen ding ka hiam ci ngaihsun in, Joseph tangthu lamkal a kitawng kei un cih pen hong suak dide tua sungah. Ei, hih hoih hi lo maw ci. Lamkal a kitot lo ding vai hi ci. Tu sung teng pen a thu kilaih hi. Hi na. Tua teng kawmkal le tun, tua lamkal a kitot lo dingte pen khonung ngen in hun ngah ciang tun, Noah tangthu tawh. Noah tangthu pen ka lungsim ah tu sung hong suak lo mahmah e. Tu lai pen tawh kituaksa kei. Hih pen hanthotna kei le kei hong kihanthotna hi. Ina tha ngah mahmah ing. Tutung pen a thulu ding. Thulu nguan limlim leng lungkhan nuam ci ni na. A thulu tawh i gawl tuan lian kei zong a. Tua le media lamte ding themkhan nuam ahih ciang. Lamte. Hotkhiatna tembaw, ahih kei leh hotkhiatna Jesu, ahih kei leh hotkhiatna cih tua thulu in nguang dih ni. Ina hun pen minute 15 pan 20 kal ang to sawm ziau lel ning ei. Lunghimawh kei bo. Ina Lai Siangtho simna hong nei pah ning. Piancil lian 7 a neu 1. Tua ciangin Topa in Noah kiangah, nang le na innkuanpihte khempeuh tembaw sungah pai un. Bang hang hiam cih leh hih khang mite sung panin nang bek a thuman na hihna ka hong thei hi. Halleluiah. Tu laitak hih khang Generation Z, ei pau a, tua hunah Pasian in a thuman nang bek ka hong mu hi hong ci tam cih tua dotna hun bik khat om ina, hih Noah tangthu sut ding hih manin Noah pen ina ta thum nei hi. Sem, Ham, Jafet, teng thum nei ina. Amah pen khang nihna hi. Khang nihna hi. Adam khit ciangah khang hi. Noah pen khang nihna hi na. Hih khang in pen leitung kisia mahmah hi. Leitung kisia luai cia Pasian pen a mihingte a bawl pen kisikin sumai mang ding, bei mang dinga sawm hi. Tua ciangin Pasian in thuciam pia hi. Bang kua tungah hileh gentehna banga khang, tuna khang beisak ding bang hileh amah sumai mang ding, bei mang ding ahih cianga a tangthu kizop theih nadinga Noah te innkuan bek leitung hun sia mahmah kawmkal a mu in, hih hun lai santakin pen Noah le Pasian in Noah kiangah tembaw bawl ding sawl hun lai santak pen Noah pen kum 500 kim pha kici, kim, ti cia lian thei khang kum 500 kim ci na. Hih lai santak a mu thei kim pha hi Noah. Noah kum 500 kim a phak lai santakin bang hangin Pasian in tembaw bawl ding teek luateh, bang luateh, sem zo kei ni teh cihte Pasian in tuate en masa lo hi. Halleluiah. Pasian in pen amah maipha ngahte a teek zong a zang hi, naupang zong a zang hi. Pasian maipha ngah ding kisam hi. Halleluiah. Noah te innkuan pen Pasian maipha ngah hi. Piancil lian 6 neu 8na sungah bang Ahi hangin Noah in Topa maipha a mu hi. Halleluiah. Pasian maipha mu hi. Pasian maipha i muh nak le pen midangte maipha mu kei zonga na khempeuh sempih hi. Pasian in pen kum tawh a kum tam lua e, nang teek luate bangmah zong sem zo kei nite ci masa loin a lungtang sungah om. Pasian in pen amah tua hangin amah tawh na lian semkhawm ding a teel hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian in pen nang tawh na lian hong sepkhop nop le na lungsim kongkhakte pen a maipha ngah theih nading a i om nak le a teek zonga kisai lo, na pu teek zonga, naupang zonga. Halleluiah. David kumpipa sathau nila zong en leng naupang lua a tunsauna pi bangte nin ci lo hi. Ahi zong lungsim en hi. Halleluiah. Pasian maipha i ngah nak le pen i nuntakna sungah Pasian in na lian hong sem ding hi nang tawh. Halleluiah. Nang tawh na lian semkhawm nuam Pasian hi cih tua na mat khatna, chet khatna en to ni. Na mat nihna, Pasian in pen Noah tungah tembaw bawl ding pia. A piak ciang pen Noah tembaw bawl lo ci ziau lo. Amen. Tui hong khangsak ning tembaw na bawl lo tua dan ci lo. Pasian in pen design pia hi. Halleluiah. Pasian pen designer. Halleluiah. Pasian pen designer ei ve te dinga. Amah pen day off ngei lo hei Jesu maw. Tun Noah en ve cia Kentucky a Noah tembaw khong bang mi en nuam a va pai hi ven. Tun cia Piancil a om ai veite khong en leng sawt peuhmah e. Tun en leng day off het lo e. Day off thei pen i nek le dawnte khong ei maw, expiry date khong bei thei. Ahi zonga pen Pasian a pen day off lo, zekai lo, manlang lo, a tih cia hong pai hi. Pasian pen designer hi na, Pasian in pen Noah tungah bang dan a pia hiam cih leh a bawl dan ding, a hih dan ding, a sep dan ding teng pia hi. Nambat khatna a sauna, a zaina, a sanna. A sauna pen pi 450, a zaina pi 75, a sanna pi 45 pia hi. Tua danin na bawl ding hi ci. Tua khit ciangin ah that thum, a dawl thum ci ni. Dawl thum hi na, kong bang khat ci. Halleluiah. Hih khat hi sese voi, thangah na ciat ciat se zong. Tun zong thungetna lakah nang pen a vekpi in hong lawng lo ding e, khat khawng tawh na ciah kiau le cin zong. Halleluiah. Kong bang khat ci se vo. Hih hih Pasian in pen vantung gam luh nading lampi khat, kong bang khat, hih pek pana hong sial tohsak, tunin ven tawn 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 tawn, tu ciang dong. Tun gentehna kong bang khat bawl ding. Ei innte tun biakinn bang kong bang hi lai, biak hi lo zia zong hi thei, hi lai pan zong kilut thei. Ahi zong hih tembaw pen kong bang khat, a golna en pen pi, a sauna pen pi 450 hi ven, kong bang khat bek. Hih in bang deihna hiam cih leh, lampi khat bek vangam i tun nop le pen lamdang om lo. I tot ding pen Jesu bek lampi, lampi khat, kong bang khat. Halleluiah. Tua ngetsakna hi. Hih kong bang khat, gentehna banga lian luai cia nih zong ci bang in bawl lel ning ci banga, Noah in ngaihsun se lo e. Pasian thu bang ahi ciang maw, lungsim khel nei lo e. Ina, hih Pasian in hih zang ci hang, themkhat lian lo mahmah in a kong lut hi ciang gamla lua, lem mel kei va khe kham voi la, kong khat khong va bawl ni ci se lo hi. Halleluiah. Pasian thu mang, Pasian cih banga a sem ngiatngiat Noah hi. Ina, kong bang khat bawl ina, tua hong bawl ci to ni. Gen to samsam ni na. Kong bang bawl tua, a lam hun ci ni. A tembaw hong lamlam, hong lamlam ina, hong lamlam a khit hong zawh ciangin ah, a tembaw lam khin ci ni na. Hong zo in, tua ciangin Pasian in na lian tampi sep ding a Noah tawh a kamciamte hong kipan ta hi. Halleluiah. Tua a lam sungin pen, tembaw lam sung pen bang haksatna tuak ding ngaihsun le. En ve, leitung mite hih zah sia, gentehna banga guah zu lo ai ve maw, tua laitaka guah zu lo, bang hang Noah in tembaw lam, guah zu lo pi tui, tembaw tui tungah bang ci ding, guah zu kei le koici pai thei ding maw de, cih khawngah zong mi tampi takin pen lungneu thei nading haksatna tuamtuam pia ding hi, zong ko ziahziah lel ding hi. Tulai bang tawh kibang phial lo lai cia maw, tangthu dan hi leh leitung sia luai cia Pasian in sawp ding nu le nu pa le pa kimopi ci ven. Tun zong en ve, nu le nu pa le pa. Sang khawng a bang siang en leng tun program tuamtuam khawng om ta lai ve maw. Honpi khat hin themkhat zong theihhuai khangnote a ding, i tate phone siam ta cia pia pia lo ding phone khawng zong themkhat naupangte pen tua khangte suak, phone tawh suak khia hi ci mai veng aw, lamdang ka sak. Phone tawh suak khia hilh kul lo hi tun siang en leng maw, nau, no papite kei le nupite hon hih phone meksak sin aw cia cin mek thei cia hilh kul lo e. Amau hong hih thei zaw e. Phone a tulai pen ai a lungsim vuah technology tawh hong suakkhia hi mai vaw, naupangte maw. A mu cil uh zong en ve, computer mah suakkhia pah mai ven. Tua hi ciang a tua hang hi mai te ci khat kibang mawh man ngawm mai a maw tawpna. A pil lua ci leng la tawpna hin tuan lo, pil lua nai lo. Ang a thei ziauziau e, a manlang dan uh. Tua thei ziauziau manlang mahmahte sungah pen Pasian lutin hileh na lian tampi sem zoziau ding ahi ve. Halleluiah. Tua hi, khangnote pen tulaitak pen leitung pen manlang mah. Ziu a ci hi ziau mai vaw. Sport car mahmah bang kei vaw. Lamdang hun manlang lo ei pil, ei bel pil lo lang mite pilna khang mai ei leitung maw. Ei bel theihna kitam khai lo, company ciang nasep ciang hi phot in dang le sin beh lian lo cianga mi pen a theihna na beh laplap in khang toto in anga tawpna Pasian om lo hi. Ei pen lamlam in lungnuam an bil pe hi thiah in maw teu. A ngan mah ne veivei a gawl lo e, gil le kial se lo. Halleluiah. Neihsate ngawm khawm ci sawltakte dan a maw de, neihsate ngawm khawm nipi ni an ne khawm zel. Tua teng mah mai lo maw nuam. Halleluiah. I tha a dang i lawhtak dom lo pi tunin ve Kawlngam cia leng ei kibu mai di ve hang. Ci lo maw, i suahtakna pen zang siamin i sum neihte ngawm khawm zel, an ne khawm zel leng pen kihna khang ding e, Pasian maipha khawng mu ding e. Halleluiah. Pasian maipha mu ci khawng neu them ci hi lel hi. Tu ngentehna kei teek tai nge ci lo ding, kum tam tai nge ci lo ding e. Pasian in hun a sak ciang zi khawng pasal khawng hi khawng diang diang na ciang pia lel ding uh e. Sutnote bawl dana maw te, mual liante bawl dana. Pasian mai ah va diang diang va tawn sausau leng pen Pasian in a ding a tawn sausau khat khawng pia lel ding hi. Halleluiah. Amen. A ngamla pian om kei ka zonna ngamla i ve ang te lel tak a cih dan khat a. A nai kicik a zong ziau in lungsim kongkhak hong ziau leng pen kum tam hang Pasian in a ding na lian sem thei hi cih. Kum tam hang maw? Tam zawk deuh hang cih. Ko pawl bel a medium a om lai maw? Maw deuh nau ta. Ci lo maw? Siama Vung Bawi ci sia pang dina. Pasian in pen i van neih i en zente pen zang siam ding hong deih hi. Halleluiah, pungsak ding hiang. Cih tua Noah te nong ciah lut kik lai lo ne maw de. Tam exit khial pat hang ei. Ina ten bawl khin cini a, tua ciangin ah Pasian in guahzu sak. Sun 40 zan 40 guahzu hi. Tua man pen ni 7 sung guahzu nai vet lo. Pasian in pen a kamciam thai ciangah guahzuk lo hang, amau tua sungah pen gentehna tun Pasian tawh kamciam thei khin ahih ciangah amau Noah ten pen sun 40 zan 40 guahzuk sung dia pen a tenbaw sungah pen a nek ding a dawn ding bang teng khempeuh kigingsa nei hi. Bang hang cih leh theihsa ahih ciangah tun gentehna ei bang a kial hong tung ding ci, antang bei ci leh theihsa ahih ciangah delh ngeingai dan e. Amau zong thei, aman a theihsa ahih ciangah mipihten thei nai lo hi. Tunin pen ei theihsa Pasian i theihsa a dangten thei nai lo ciang amau lungmuang e, om phiuphiau. Pawlkhatte bang hi leh sikhamuanna nei ci pong. Ahi zongah a mo sikhamuanna bang hiam thei lo maw, IS te bang sikhamuang luai ve maw. Mi khawng that leng vangam tung ding ci. A nga mo vangam pen bang hiam cih. Ei a pen i tun nopna pen i Pa kiang hi. Halleluiah. I tun vangam pen a tung nuam tek hiang. I tun nop dan i totna lampi kibang lo. Ahi zongah tua ah kong vang khat ci ciangah en ei totna lampi man hiam, Lai Siangtho en ding hiang. Halleluiah. Pawlkhat khat ten bel tun Noah khang dan in tua leng Noah pen a dang tenten bawl bawl lo, guahzu lo man bawl. Min haisa dei ve. En zong mi up dan um lo, mi up loh dan um. Mawte, Mi up dan um lo, mi up loh dan um. I cianga mi a ding hai e. Ai a Jesu a ding pil hiang. Halleluiah. Pilna nei lo i nu le pate in hih upna thei in kiptaka hih man pen hi cin. Tua a la i thei lai lo a koi la pan thei khia kua paisuka va ho sim leng hiam ci na phawi phial lai maw? Tel lo hi za um kei e. Man mahmah. Kei bang kei tumtawka kan ka upna man mah hiam ci i upna man kei zong maw kikhial hi. Luma yen ni ya man Kawlte pau le. Amen. I omna man photphot le zong amah a lampi hong tawn thei ding e. Tun en ve driving te khatin khial le nunga tualte control thei lo ve. Tua hi cianga i omna mun pen khial lo ding. A khial lo pawlpi om hiang. Halleluiah. Midangte khial hi ci ngen kei ning. Ahi zonga Lai Siangtho en simteng ni ahi zonga hih upna pen man hi ci ken tu ciangciang upna dangah zong kan ning. Hih sanga man zaw mu lo e, mu leng pai lel dia. Siang ngen leng maw, hih sang man zaw mu leng nu le pa hi ci a mu an dek ei gilvah lo e. Tua hi cianga hih sanga man zaw mu lai leng bel pai lel mai ding e. Hih sang a man zaw mu lo ka hih man hi la om a zong hih man ka sa pen hi. Halleluiah. Kum nang khauhsak semsem hi hin. Halleluiah. Tenbaw, tenbaw tung leuleu ni na tenbaw. Non tenbaw bawl khin ina, bawl khit ciang ina gua hong cin ni 40 zan 40. Hong cin khit ciang ina a man pen mual tungah tenbaw lam, min ten lui pang a lam. Tua zong kilamdanna khan maw. Ina tenbaw bawl khit ciangin gua hong zu in Pasian kamciam mah bangin ni 40 le zan 40 gua zu hi. Halleluiah. Pasian a kamciam pel lo hi. A zuk tak ciangin mipite lau. Amah tawmah a tenbaw bawlna sungah Noah te innkuan lut. Halleluiah. Noah te innkuan lut hi. A lut ciangin Pasian in kongkhak khaksak hi ci ahi ve. A man khak hi lo ahi ve Noah in. Halleluiah. Ei khak hi le bel meltheihte khong kihehpih na ve maw. Amau tenbaw nei lo guahtui tamin bang khong haksatna tuak le meltheihte khong ki-it thei e. A Pasian in tua thei e. Kim le pamte buaisak ding. Nineveh khuapi hal dingin zong Lot te innkuan a zi in nung le hei hi. Bang hang a nung a gamtatna sa teng a melthei kua teng zong ngai lungleng. Ahi cianga cikhawmpi suak. Tua dan mah Pasian in khaksak kei le mo hong thei a mo khak hi leh. Ahi cia Pasian in kongkhak khaksak in a innkuan kimin lut hi ci. Halleluiah. Noah te innkuan kim lut hi, hi lai-ah hi hei kei thangahna. Pasian in ganhing tuamtuam a kop a kop in lut in, ahi zongin Noah te ciang na innkuan un ci se hi. Halleluiah. A tenbaw bawl sung teng pen kuamah piangthak lo, bangmah kikhel lo. Ahi zonga hih lai-ah ngaihsut ding. Noah in a innkuanpih teng khempeuh tenbaw lutpih zo hi. Halleluiah. Mission sem zo kei ahi zongin Pasian gam a ding na lian mi piangthaksak kei ahi zongin Pasian in Noah in a tenbaw sungah a innkuanpihte kimtakin lutpih hi. Halleluiah. En zong i pawlpi in biakinn sungah hong nuamsa nai lote kimtakah lutsak ding hiang. Halleluiah. Mission sep ding tam mahmah lai hi. Ina hih lai-ah pen innkuan kimin lut. Ganhingte a kopkop a, a mocia innkuan kima lut. Gentehna banga, a pa i thu mang ei maw, Noah cih bang ei ve, Noah a zi Sam, Ham, Japheth, a zi teng hu toi le numei li pasal li suak ve maw, giat. Giat, amau innkuan giat teng pen tenbaw sungah hong lut hi. Hong lut uh ciangin ah bang ci hiam cih leh tui hong khangin, tui ni 40 zan 40 guah hong zu, tui khang cih takah khang a khang khit ciang amau pen tenbaw tungah ci ni, 40 khit ciang tui kiam pak lo ahih cianga tui tungah ci ni, kei le tenbaw sungah zan ni 150 sung om hi. Noah te innkuan. Tua om sung un pen hih ci ngaihsun pak leng an maduh a gil khawng uh kial, kei le gan khawngte tawh omkhawm di ven maw, ngaihsun leng baih lo ding e. A Lai Siangtho lian a tua ci hi cih lian ahi lo hang, tun ei ngaihsut pakah ganhing khawng, ganhing ek khawng bang khawng a tuamtuamte khawng tawh omkhawm de ve. Ahi zongah pen amau tuate phun lo hi ding hi, Pasian thu mang ahi cia. Phun le pen Lai Siangtho a kei le hilhcianna khat peuhpeuh ah gen mai dingah um ka hi ve. In hih lai-ah Pasian cih a mang ciangin zong Pasian in zong na lian sem in ah, amau zong na lian semna sungah amau khang pen generation thak a hong piang hi. Noah pen khang generation thak ngiat hi. Halleluiah. Tua tui hong kiam ciangin tenbaw kongkhak panin, padem pauh panin ah Noah in tui a kiam ta hiam cih san nadingin ah vakhu lengkhiasak in ah en in. Vakhu, tua khit ciang, hi lo, va-ak ka ci nai zaw. Va-ak lengkhiasak in tua khit ciangah vakhu kileh kik. A nih veina ah va-ak, vakhu in ah hong ciah kik ciangin ah olive teh hong pua hi. Tua olive teh a puak in ah bang etsakna hiam cih leh Kha Siangtho hi. Tua khit ciangin ah leitungah zong tui kiam ta hi cih etsakna zong hi. Halleluiah. Pasian in tua hun a tenbaw sung om khit ciangin amau le amau in va enkhia ci loin a sawl na dang, amau le amau paikhia le pen bangci ding kithei lo. Ahi zongah Pasian in pen tua lampi teng thei cia vakhu te, va-ak te va sawl in, vakhu pen bel a vei thumna kileh kik nawn lo hi. Tua lai pen halleluiah khol lo hi maw, ngaihsun le. Vakhu kileh kik nawn lo bang hang? Leitungah singkungte bangte om ta hi cianga amah leitung nuamsa lua e. Amah ni 150 sung bang kikhum ci pai cia suakta kisa lua e. Leitungah nuamsa lua in kileh kik nawn lo, tua ciangin Pasian in vakhu khahkhia kik hi. Tua khit ciangin Noah te innkuan hong paikhia in ah biakna tau lam hi. Halleluiah. Hih lai munah ka thangah mahmah in ah biakna tau lam masa. I tenbaw puah ni ci masa lo. Halleluiah. I tenbaw ni lua puah ni, i vekpi ni innkuan in sem ni ci masa lo in ah Pasian biakbuk tau lam hi. Halleluiah. Pasian biakbuk tau tawh khangkhia ding khangthak generation te hi hang, i maban ding lim ci hi. I nasep ding lian hi. Hih thuman thutak sungah biakna tau i pumpi sungah lam dinga i paipaina ah tangsakin Pasian a ding a lian sem ciat ni cih tua kihanthawn hi ni in ah, lungdam in ah tawpna lam ah vekpi in dingto ni in ah, la khat sa ni. In ciang tua khit ciang Sia Khup in thungetna tawh khumna tawh nei le maw. I sanggam u le naute hong kim nai lote, Zion tenbaw hong lut nai lote. Halleluiah. Tuate a ding thu ngetsak in, tuate phawk ding hi hang. Ei omsate nuamsa mahmah hang. A om nai lo, nuam a sa nai lo huan khat om hi. Tuate a ding Zion tenbaw hong lut theihna dingin innkuan kimin Zion tenbaw i lut hiam, i sanggam a lut hiam, i nu a lut hiam, i pa a lut hiam, i tanaute lut hiam, i nu a lut hiam, i pa a lut hiam. Halleluiah. Innkuan kimin Zion tenbaw a kim hiam? Innkuan kimin i kim diam cih tua Zion tenbaw. YBG nisim in ah channel a bawl den a gente gen a hong sawm bang za leng. Kua gen uh bang hiam cih leh gimna lianpi kum 7 a kici pen mai kum pan kipan ding hi ci, amau cihna mu ma tawh ma thei ma lo. Jesu Khazih pen AD 30 a ci zong om in, 33 a ci zong om in ah, a nasep a kipan kum. Hih AD 2030 pen Daniel nipi kal 70 a cin kum hi ding hi ci a gen zong tampi tak om hi. Israel gamah galbuaina, Iran te i nuclear update nate ahi zongin, Ukraine buaina, Taiwan buaina, leitungah galvi, galphu vive zang za hi hang. Noah hun lai mah bangin ah leitung a siat ding bekbek kigen phial mah ta se leh Jesu in a gen kik mah bangin kuamah Pasian lamah a kihei om tuan lo hi. A siate a sia bang gamta hi. Ahi zong tuni-in ah nang le kei in ah ama aw za in ah ama sungah i innkuanpihte, i sanggamte, i pawlpite ading thungetsak ding hun pha Topa'n pia lai hi. Khat vei thunget khawm ding ute naute, i vekin kikhawm ding hi hang. Pasian sungah tha la ding hi hang. Halleluiah, amen. Topa na tate khat vei hong pia ta hi Topa aw. Leitung hun bei ding Topa na thute, gal thu hi na ka zau hi. Innkuan khat le khat kisia hi. Teek le bo kisia hi, gam khat le gam khat kisia hi. Tua ding tua le tua sungah lungsim tawh kisia hi. Bangmah thu khawng lo om laitakin tua piang zui hi ci mah bang Topa tuni Topa. Halleluiah. Ka nu, ka lawm le ka tua. Aw, ka pasal ka zi. Hih leitungah lawmpi hai kei Topa ka zi. Topa, tate ka le hong hi Topa. Halleluiah. Topa nangmah na sem te kha mi hak sa lo ni. Topa, thutak a gen Topa. Khangnote sungah Topa aw, halleluiah Topa. Topa, biakinn a tung zo nai lo khangno sungah hon khat ka nei uh hi. Biakinn nopsakna, nangma min phat nopsakna, nangma thu sungah nopsakna a thakin Topa tuni taka sermon tungtawn khangvei na tate hong hopih kik lai ta in. Halleluiah, Topa Pasian aw, naupangte sungah ahi zongin, khangnote sungah ahi zongin, nu le pa sungah ahi zongin Topa aw, a lamdang takin Topa Kha Siangtho hong sem inla, na mi siangthote la dingah Topa sawtlo-a nong pai kikna ding thu tawh na tate khangvei nong nosuahsak kikna ding le, aw halleluiah, amen. Topa tuni taka hun le vaite nong zawhpihnate tungah lungdam thu ko in, zing ciang mi a pianna dingte a kipan, aw ka nuntakna ka hun ka vai khempeuh Jesu Khrist nangmah khut sungah a thakin kong ki-ap uh hi.